Естеріңізге сала кетейін, 13 қыркүйекте Хабар телеарнасы Экспо 2017 көрмесінің жабылу салтанатын тікелей эфирде көрсетеді. Ауқымды шараның жабылуының ресми бөлімі Конгресс орталығы ғимаратында өте, талайда көрсетілім амфитеатр сахнасынан 20:00-ден 20:50-ге дейін жүргізіледі. Бұл күні көрме түнгі 2:30-ға дейін жұмыс істейді. Павильондар штаттық режимде қызмет етеді, яғни қонақтарды сағат таңғы 9:30-нан 20:00-ге дейін қабылдайды. Ал көрменің жабылу салтанатына арналған отшашу сағат 21:15-те өтеді.